Assalamu alaikum. Tuáñttún zodi uggúa bála elómdar bointo mone hoódde óile, tuáñttún tinnán jinis táka foribó. Diyán jinis tuáñr dui áte dóra foribó, ekkán jinis táka foribó. Ekkán jinis táka foribó hoódde yían hon jinis sai? Tuñí zodi bála uggúa elómdar bonibólla soódde óile, tuáñttún maa bafor dua táka foribó. Dui átor mazé diyán jinis táka foribó hoiyé de ín ki? Ek átor mazé boói oddúa holom táka foribó, ar ek átor mazé ustator át táka foribó. Tuñí zodi ek áte mozbut goríyoré boói oddúa holomoré dóri táikko de óile, ar ek áte zodi tuáñr ustator át ókkol dóri táikko de óile, duniya yiánor mazé tuáñre honíkiye komzur banai nofaribó. Duniya yiánor mazé zodi honíkiye tuáñre nise lamaitó saádde óileyó lamai nofaribó. Tuáñr dui átor mazé zodi diyán jinis tákedde óile. Yíanolla hoóidde tuáñttún zodi uggúa bála elómdar bointo mone hoódde óile, ustator át ókkolóre bála goríyoré dóriba. Honótte ustator át ókkolóre eri di nofélaibá.